Karbi Anglong Dima Hasao long live. No Autonomous State. No Autonomous State. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Thank you, thank you. Alangli lo, Daniel Langthasa, alangli ke from Dima Hasao, alangli ke kedamtang Dima Hasao Council along, alangli ke arpu kelongtang abang lo, lapen alangli elected kehaitang abang pulo. Si, pini ilitum labangso ameipi along, alangli sitame ladak Inglong aso-an kachingrum thekji aphan, ning nangkeparongji aphansi alangli sitame vanglo. Si alangli ahin sitame pini ilitum jumesen jumesen ilitum aphan ning keparong lapen ahok alam ilitum aphan. No Autonomous Hill State! No Autonomous Hill State! J I Kathar long live! J I Kathar long live! Hon alangliphan lam panije pon. Atum abang, halatum abang ilitum aphan kaphere ke, ilitum tribal, Ohomia, Khilonjia, Adivasi atum jongsi chelangpet te la North Eastern India ke ingtangpikji pu chini. Anke halatum nangchethan un-edetji pu chini. Lasi ilitum angbong nangpachechok nangpachetheng varet non anta. Ilitum angbong kapachebahak ya kam kaita klempen. Nanglitum mathatha pi apotsi hala Bihar hapu pen kevang atum pi apotsi ilitum aphan nangphere. Nanglitum chini, gari kemene, kopinene ason anta TV heihui kemene, matlo kaselam. Kaselam lam. Nang Maruti ta, Maruti Suzuki ta Japan asor si kaselam, Mongolian akhei. Hyundai ta lata Korean asor, Mongolian akhei. Lapen ason ason anta Mongolian akhei si kaselam. Ante mo itum chelangpet te itum tirkringji nangchohai un-edetji pusi itum aphan nangpachebohong varet titi. Lasi non ke neli abang ke akitap ta neli ketok do. Indigenous Indian Mongolian pu neli ketok do. Halaso ketok nanglitum ta porhe tha. Halaso ketok atengsi ilitum la North East kedo-an akhei atum kachelangpet ra itum India angbong karjapdun chepangtang rak unji aphansi neli election kehailo te keklem pulo ke. Ini joye. Delhi ta damra AC a quarter along ingni lun ta me kejang lapu klemklelo hadak. MP kedo-an atum aphan chingkilapji. Minister kedo-an atum aphan chingkilapji. A department tin, ministry tin damlapji, chinidamlap nangji. MP si ajakong doji ke, MP si keklem nangji ke, rat atum klemji ahubidha ave, avarsai ave, la MP abang si keklem nangji ke ante. Non kedamtang MP atum an keklemklelang. Non nelitum APHLC a MP atum ke lake klemvekpo. Lapen non dam nanglitum sakori kave an ako pini ta putholo. Sakori atum ke adon tin nangpi. Poisa nangpi nangji pu ke hedi. Neli ke sakori kehang poisa kipi pu arjulonglok pen neli ke manghuha. Manghuha. Kamanghuha thepilo. Ha Sonitpur neli jakong kedo ahut, Project Director DRDA ahut, neli Karbi atum aphan an thanlo, application nangpidunnon. Halatum application ketok anta thekthe. Thekthe seta hala thangbak be application ta neli denglaplo. Lapen kapepass ta pepass laplo. Kimi kopilo? Theklonglo. Timung pulote pass. Terang pass. Ingti pass. Amat bang phongkep ra pho batai isivet neli pidet. Lapen go Nagaon kedo-an ahut ta kipi do ke di non ta nangkethanbom. Neli ke chini ta chinine. Latum aphan chinine. Latum itum nephan sa ek cup ta nangpijunje. Nangpijun nangji pu ta pupe. chinine. Athema neli ke sakori kipi ke poisa en nangji pu ke chinine neli. Ako non ta APHLC power vanglote sakori kipisi netum poisa ke-enji pu ke nanglitum mat nang amang ta heman nangji. Longle aphan ta kelongji aphan poisa nangpi nangji pu ke mang ta heman nangji. Job card kelongji, ration card kelongji, Orunodoi kelongji aphan poisa nangpi nangji pu ke mang ta heman nangji. Netum akejoi si nangpilapji. Athema nanglitum si, nanglitum aphan nangkipiji aphan, nanglitum si neliphan jakong nangpilo. Halaso ajakong kopilo, jakong dotangte kopisi poisa hang nang kang de. Lapusi pini kadokave nanglitum kevang apot ning arongpiklo, choropiklo, nangkedun longle, aning kejangje atum ta do-olang, nang kesung ta apot nangdun longledet. Akali ma kalang. Lasi mo abatai kaprek atum mo haidet lote la-an sose monit ke-ong ta ili chepangrum longlelang. Memu chot pen. Non ke lang angbong si chunlong chot bodi. Mo ke ok than than ke chulong ini. Seta ok nangpechoji apot ko nangpi nangji pule neli ke poli de. Labang tu ke. Labang tu ke la. Ne than nangpiji athai ave. Lapen ison alam kapeklang komatne. Pini ta arjulong. Neli crore 2 pu bodi BJP pen ke-en padi. Mai tema ko pakam. Neli crore 2 ke-enji le neli ne mahang ta kethek kali. Neli pension loksi nangkethan nangkoklo hedi. Pension loksi achiklo jonwar lakh 1 ta sose kelong. Hala crore 2 ne thangta kam ave. Ne osomar atum ta bang ha UNO office kam klem ha Italy, Rome, lapen ha Australia si Melbourne si kam klem. Inut ke ha High Court advocate nanglitum ta chinilo, non dak ta dolo ne pene. Arje abang neli parso si arje ke pe. Nangdunde arokom. Labang High Court advocate apot man si jarso chiklam uhi. Lapen akibi abang ta bang sakori klembomlo. Neli hem asor ta bang pension longbomlo. Kamatha thangta sose. Hala le matha damlo te neli hem tot lun dam mele. Kali ma. Neli rengme pare amat hem tot lun amat ne monit atum ke amekri kili, kachungkreng ahem ta ave pulote neli tot lun pen neli ni kangsam pen do thekji ma. Lasi neli rat atum aphan keklem. Lapen rat atum aphan klemji puke non le neli ning kamatha kali. Ha lo porhe bom atum pen ta laso alam abang neli chesiklo. Neli politics hedundedetlo ahut isi, Shillong neli KSA president lo ningkan 56 ta. Halaso ahut politics klemdunlo. Seta la aphi ke sakori klemlo. Athema neli mumar atum dolang halatum aphan paporhe nangji. Lasi halatum aphan paporheji si sakori aso klemdunlo. Lasi netum lasonsi lo porhelo. Lapen non aphi ke kadokave ta lo porhelo. Netum hem isivet si DC abang kethom. Lasi nelitum kedorde kali. Neli ta kedorde kali, non ke kedorde kacheplang thupo. Athema ne kedo-an apoisa ta la APHLC rat kapa aphan kepejokji pusi khoros thulaplo. Lasi nanglitum matha nangne. Non neli cheplang aling sita neli ke pension ta longbom ila. Lasi neliphan le kematha kali. Rat aphan kamatha si neli laso akam keklem. Neli kali non dak kedo-an APHLC atum, dak kedo-an APHLC atum, dak amen pu-et-et la kadokave. Latum amethang aphan kejokji kerengmeji aphan le keklem kali. Nanglitum ta namethang kerengme chotji aphan le keklem kali, netum chinilo. Kadokave ta kerengme, itum edet kejokji, elongri kejokji. Gandhi aphansi ilitum keklemlo. Lasi non ilitum labangso aron along nangchelangdun pet non, labangso akesi abang Hemphu Arnam si nanghodailo, labangso akesi. Labangso akesi Hemphu Arnam si nanghodailo. Labangso akesi pen keche atum voter list, jasemet council a voter list along, lapen voter, longle apatta abangke kadokave ta ilitum labangso akesi pen ingtip lappo. Arnam ta lasi kesi nangpilo. Torch pen ingtip un-edet ke. Di torch, torch ta ban tanglo ke. Amor cho-etlo ke. Acid jangthuilo ke ante. Lapusi itum labangso akesi pensi itum ingtip-et punon ke. Lasi la-an pijotsi neli lam kangtonlo. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Pantang nangma. Sixth Schedule pantang nangma. Sixth Schedule pantang nangma. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Lasi 2002 aningkan pen itum aphan tribal atum bok pachechok pachethenglo. Karbi angbong, Karbi pen Dimasa, Karbi pen Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. MP election pehai nangma. MP election APHLC pehai nangma. MP election APHLC pehai nangma. KC arjan pehai nangma. KC arjan pehai nangma. KC arjan pehai nangma. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Kardom. Juthai. Namaskar.